Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 12 Me. Nou konmans bilten parey labitid avek gran tit. Minister Ledikasyon in zwenn avek bann direktris ek direkter e chairman bann konsey lekol primer ek segonder pei pour ganny zot pwennvi lo plan operasyonnel pour bann lekol ki ti prezante avek zot dan premye rankont semenn pase. Prezidan Faure in vizit bann ners ek fanmsaz dan son kapasite konman minis responsab pour lasante alokazyon lazournen ners ozordi. Departman Lasante in anonse ki bann pasyan Seselwa ki'n konplet zot tretman aletranze pou konmans ganny rapatriye byento. Plizyer pei Lafrik i aksepte donasyon latizann ki'n fabrike Madagaskar e ki kapab geri COVID-19. Lorganizasyon Mondyal Lasante in averti ki san en vaksen ki efektiv, napa personn ki annan iminite avek viris COVID-19. Nou al lo bann detay bilten aprezan. Minister Ledikasyon in ozordi zwenn avek bann direktris ek direkter, osi byen ki bann chairperson bann konsey lekol primer e segonder pei pour ganny zot pwennvi lo sa plan operasyonnel pour bann lekol ki ti ganny prezante avek zot dan en premye rankont Mardi pase. Sa plan i baze lo trwa gran prensip, sa i gard distans, lizyenn ek vizilans. Pandan sa rankont kot Auditorium Lenstiti pour Formasyon bann Ansenyan, SAIT, bann lekol ti partaz lafason ki zot pou enplimant sa plan. Bann lekol primer ek segonder atraver pei ti ferm zot laport Lendi le 16 Mars, lo demann Lotorite Lasante Piblik, apre ki Sesel ti anrezistre son de premye ka viris COVID-19. Pros 2 mwan pli tar, bann lenstitisyon skoler pe gradyelman reouver zot laport avek bann sant profesyonnel ek daycare, ensi byen ki childminding, ki depi yer in rekonmans akeyir bann etidyan. E Lendi prosen, le 18, pou vwar pli gran group ki konpri tou etidyan primer ek segonder lo Mahé, Praslin ek La Digue ki pou retourn lekol. Pour fer sir ki tou i pas byen an vi sa nouvo realite ki viris COVID-19 in anmennen, Minister Ledikasyon in ozordi rankontre tou son bann direktris ek direkter, ensi byen ki chairperson bann konsey lekol primer ek segonder, pour ganny zot pwennvi lo sa plan operasyonnel pour bann lekol ki ti ganny prezante avek zot dan zot premye rankont Mardi pase, en plan ki baze lo trwa gran prensip, sa i gard distans, lizyenn ek vizilans. La, sak lekol ti etabli en task force ki ti annan manda pour enplimant sa plan. Manmzel Brigitte Labonte i kordinater promosyon lasante dan Minister Ledikasyon. Sa premye semenn, i pou en semenn adaptasyon sa, en. Kot staff pou bezwen adapte, etidyan bezwen adapte, i pou annan bann lezot travay ki zot pou bezwen fer, korize kot zot in fer fot, akoz le 18 ki nou pou konnen, par egzanp, screening, ki mannyer screening pou ale, ki mannyer bann paran pou reazir, ki mannyer zanfan pou reazir, ki mannyer staff pou vreman korpore dan zot sipor. Se le 18 ki nou konnen. Me selman la, lenportans se ki zot pe try to mitigate sa ki zot konnen, akoz i annan bann problenm ki zot konnen i pou arive. So zot pe esey try pour zot adres li avan i arive le 18. Be selman, i pou annan bann problenm osi ki zot pou rankontre on the day, ki zot pa'n prevwar, be selman zot pou bezwen, ansanm avek zot team, find ways pour zot kapab esey rektifye zot. So lenportans pour nou se ki sa louvertir lekol i pas dan en fason smooth. Manmzel Labonte in fer resorti ki konman parti sa laspe vizilans, sa kote screening osi i form parti sansibilizasyon pour bann paran, etidyan ek ansenyan. Sa vizilans se pour fer manrmay konpran pour dir, you know what, menm si nou retourn lekol Sesel nou, pandemik, pour le moman nou napa COVID-19 dan Sesel, me selman nou pe ouver lekol pandan en pandemik ki ankor still pe go on dan lemonn, partou dan lemonn, parey nou tou nou pe get news. E byento kekfwa nou pou konmans reouver nou, bann avyon pou konmans retournen, nou bann normal activity pou go on, e the risk is still there. Sa meeting ti osi sans pour bann lekol partaz zot plan lenplimantasyon avek lezot, ensi byen pour lev serten konsern ki zot annan ek bann sizesyon. Mon pe demande si, ofiramezir ki lekol i ale, nou annan lide ansanm ek minister konstri bann keksoz permanan pour nou kapab fer screening. Zot dir nou poudir manrmay ki dan izolasyon pandan drwa si ki dan lekol, kote zot dan hall, e manrmay i annan serten sentonm, i anvi al dan toilet, kote nou pou ale, sa en konsern. La i evidan ki bann lekol in ase byen prepare pour Lendi, me toudmenm i ankor annan serten rezervasyon. Met ater plan d'aksyon i one thing, me son lenplimantasyon ki pou challenging. Tou mon challenge i geared towards mon popilasyon mwan. This is the reason why ki mon ti sizere ki instead of letting all the students come back to school all at once, what if we get them to come in by level? Akoz sikse lenplimantasyon nou plan daksyon i link avek sansibilizasyon nou bann etidyan. It's the culture, the mindset ki bezwen ganny sanze. So let's say mon welcome S5 today. S5 i ganny letan, mon mobiliz tou mon staff, mon ganny sifizaman letan pour mon sansibiliz mon bann etidyan. Ler nou pe fer sa, nou pou vwar pour dir, be ok, today we welcome S5, la la kwa ki'n marse, la la kwa ki pa'n marse. Then tomorrow, the day after, ler nou welcome S4, we know what didn't work and we fix it. E nou kontinyen koumsa ziska by the time ki nou reach Vandredi, nou fini welcome nou popilasyon an antye, e zanfan in ganny sensitize adequately. Vi ki mon en lekol ki annan primer osi ek segonder, petet mon swe se ki primer ti a kapab konmans Lendi e segonder Mardi, pour nou ganny letan pour nou assess, regarde ki mannyer keksoz i ale, epi aziste anmezir nou ale. Konmsi nou ti a fini ek primer, fer sir tou keksoz, aprezan aprann pour nou bann pti fot ki nou kapab korize ler segonder i antre. Actually, la nou'n fini conceive nou bann plan. Prezan nou pe fer demars pour bann keksoz ki merit atase avek pour lenplimantasyon by Lendi. Pour dir Lendi zot pou pare pour akeyir zanfan? Well, nou napa lot swa, nou pou bezwen pare Lendi pour akeyir bann zanfan, me selman i annan pa mal keksoz ki bezwen kontinyen ganny met an plas, follow up lo la. Ki vedir sa de trwa zour pou vreman travay entansif. Definitivman, nou larantre lekol i pa pou normal, i pou sa nouvo normal. I annan bokou keksoz ki lekol in fer li menm, me i annan bokou keksoz ki nou pou bezwen fer an alan. Me selman, dan tou sa la, premyerman, mon bezwen remersye bann teachers, akoz zot in met bokou zefor pour nou kapab konmanse Lendi, menm si i annan ankor lezot keksoz pour fer. Me i enportan dan tou sa la, dan tou sa zefor ki ansenyan in fer, tou zefor ki Minister Ledikasyon pe fer, Minister Lasante, si nou pa ganny korperasyon paran, nou pa pou vwar keksoz al dan en fason kot nou ti a kontan ale. Alor, lo sa pwen, i enportan ki bann paran i konpran lekol, akoz sa ki nou pe viv la, non, personn pa'n eksperyanse, me sa nouvo normal ki bezwen vin normal apre Lendi. Minister Ledikasyon in dir ki zot pou fer bann swivi lo lenplimantasyon sa plan e ki la zot pou bezwen sipor bann lekol. I enportan ki nou kit sa kontak avek zot e mon krwar i pou ganny fer throughout the week ziska ler nou santi pour dir lekol prezan zot konfortab, zot konfidan e zot kapab go on with the process lo zot menm san okenn issues. Prezidan Danny Faure in dir avek bann ners ki malgre defi ekonomik an se moman, gouvernman pou kontinyen dan son plan pour revwar scheme of service bann ners. I ti dir sa letan ki i ti vizit bann ners ek fanm saz bomaten alokazyon lazournen ners ozordi. I ti fer sa dan son kapasite konman minis responsab pour lasante. Premye landrwa ki Prezidan Danny Faure ti vizite ti klinik Anse Boileau. La i ti zwenn bann travayer lasante e diskit avek zot en pe lo zot karyer, zot defi e konsern. I ti answit al kot lopital Sesel e zwenn bann ners ek fanm saz kot maternite. Sa i alokazyon lazournen bann ners ki ozordi e lazournen bann fanm saz ki ti semenn pase. Sekreter Deta pour Lasante, Madanm Marie-Pierre Lloyd, parmi lezot o zofisye dan Departman Lasante, ti akonpanny Prezidan Faure lo son vizit. Prezidan Faure ti ankouraz bann ners ek fanm saz pour kontinyen fer sa louvraz nob e in dir ki malgre defi ekonomik pandan sa letan pandemik COVID-19, gouvernman pou kontinyen dan son plan pour donn bann ners sa nouvo scheme of service. Prezidan Danny Faure ti apre rankontre bann ners sorti dan sak seksyon an prive. Diskisyon in al otour devlopman bann ners. Sa i en pti pe, letan zot fini kalifye konman en ners, byensir i annan bann, ou bezwen kontinyen devlop ou, e parey ou konnen, Minister Lasante son servis in expand en kantite lo kote spesyalizasyon. Sa i en domenn kot nou'n diskite lo spesyalizasyon bann ners. E osi, nou'n diskite avek sa COVID-19, in fer nou vwar nou pe go back to basic. E basically, letan nou pe koz swen ki nou donn bann dimoun dan kominote. Sa lannen nou'n demontre en kantite profil bann ners par sa pandemic COVID-19, kot bann ners in vin at the forefront. Zot ki'n okip sa bann pasyan ki'n malad, zot ki'n koz ek fanmir, akoz bann pasyan ti napa drwa war zot fanmir, zot ki'n enplimant bann protokol, zot ki'n koz avek pasyan letan zot tousel. E pour mwan, sa in elev profil, zimaz bann ners isi Sesel. E an plis ki sa, in osi ede pour ganny respe avek popilasyon, akoz nou'n ganny en kantite remersiman, kantite kado, kantite kart, en kantite keksoz pour lafason ki zot pe demontre zot gratitid anver louvraz ki sa ners i fer, sirtou dan sa pandemic COVID-19. Alor, nou profil e zimaz ners in mont en kantite sa lannen, e nou pou fer li kontinyen monte, e nou pe demann bann dimoun ki pa ankor fer lide antre dan sa profesyon, ou i annan lide antre laprofesyon, i en karyer ki i nob. Nou ti osi zwenn en ners ek fanm saz senior, Miss Alice Mancienne, ki'n partaz son leksperyans konman en ners e fanm saz. Ler ou en ners, ou pa zis en ners, ou vin en manman pour bann zanfan, ou vin en zanmi, ou vin en dimoun ki dimoun i kapab koz avek, dir kekfwa keksoz ki pa santi li konfortab pour dir ek lezot dimoun. So, en ners i fer ou divers, konmsi i en karyer ki donn ou, fer ou aprann bokou e ou resevwar bokou osi. Mon ankouraz bann zenn zwenn sa karyer akoz nou napa bokou zenn. I en louvraz ki rewarding, parey mon dir zot, pa toulezour ki is a good day, me selman at the end of the day, it's all worth it. E parey Miss Mancienne e Miss May, Prezidan Danny Faure, li osi, ti dir avek bann ners pour ankouraz bann zenn zwenn sa karyer nob. E a lokazyon lazournen bann ners ozordi, Prezidan Faure i dir ki sa lazournen i en zour ki fodre toultan selebre e ki sa lannen pe ganny gete avek bokou plis lenportans e sinifikasyon, vi ki bann ners pe kontinyen travay dan sa lalit kont pandemi COVID-19. Prezidan Faure i dir la ki lemonn pe selebre 200 an depi nesans fondater swen ki ners i donnen dan konteks modern, Florence Nightingale, e i dir ki nou dwa bann ners lapresyasyon profon pour swen e sakrifis ki zot donnen. I dir ki tenm ki'n swazir sa lannen, Ners, en lavwa ki dirize, donn swen lemonn pour lasante, i montre ki bann ners i sa fondasyon lo ki sistenm lasante i tenir. In termin son mesaz par remersye bann ners pour sa diferans ki zot pe fer toulezour e partou kot zot ete. E pour retourn lo lezot mesaz, touzour a lokazyon lazournen bann ners ozordi, sa fwa si enn sorti kot dirizan parti LDS. Dan son mesaz, Msye Roger Mancienne i dir ki zot rann omaz bann zonm ek madanm ki dan sa profesyon onorab ki kontribye en kantite anver byennet nasyonal. I dir ki en bon lasante i en kado presye e benediksyon lavi e ki nou dwa bann ners en kantite pour sa led ki zot donnen pour ed nou rekipere letan nou malad. Li osi in dir ki i annan bokou plis rezon ankor pour demontre rekonesans anver sa group travayer, sirtou dan sa moman difisil kot lemonn pe fer fas avek pandemi COVID-19. I dir i enportan rann omaz sa bann ki depans bokou letan, lenerzi pour akonpli zot travay avek pasyans ek devouman. Dan sa menm mesaz, in osi rann omaz bann sazfanm. Lasanble Nasyonal in dekrir bann ners konman ero en nasyon, sa a lokazyon lazournen ners ozordi ki Sesel e larestan lemonn pe selebre. Speaker Nicolas Preah, lo son non e lo lapar Sekretarya Lasanble, in swet bann ners en bon lazournen ranpli avek benediksyon Bondye e kouraz dan zot travay nob. Lo son kote, Chairman Komite Madanm dan Lasanble, Regina Esparon, in demann Lasanble pour aklanm travay bann ners. Avek lepidemi COVID, Seselwa in war zot lenportans. Nou'n war ki kantite kouraz zot annan konman bann ners e leker konpasyon ki zot annan pour sa pep. Kot zot in sakrifye zot prop lasante, zot fanmir e zot lavi pour travay ek bann ki'n ganny enfekte. Nou'n temwanny zot sakrifis lo en splander ki'n fini ganny marke dan listwar nou pei. Pour sa nou dir zot en gran mersi. Se zot ki'n vin sa vre ero pandan sa letan pandemik. Zot zefor in enkrwayab. Sapo tou bann ners, nou salye zot kouraz. Mr Speaker, par leksperyans 18 an dan sa domenn, mon'n personnelman konn zot douler. Once a nurse, always a nurse. Mon demann zot pour pa les lebra tonbe. Gard zot latet anler e kontinyen donn sa bon servis malgre lafatig parfwa. O non nou Lasanble e lo non Komite Madanm, mon remersye zot e promet ki nou pou kontinyen lager pour ki pei i valoriz zot zefor. Ankor en fwa, bonn fet e Happy Nurses Day zot tou. Ki Bondye kontinyen vers son benediksyon lo zot e pour montre sa lapresyasyon, annou aklanm nou bann ners. Mersi, Mr Speaker. I ankor reste en sel pasyan dan sant izolasyon, en zonm Seselwa ki Dokter Jude Gedeon pe swete son prosen tes i ava negativ e i ava ganny large byento. Tandis ki ankor annan 74 dimoun ki ankor dan karantenn. Sa i kat ka konfirmen viris COVID-19 e bann zofisye medikal Kenyan e gard sorti Botswana. Dan konferans lapres ozordi, Departman Lasante in met bokou lanfaz lo gard distans sosyal dan fason korek ki Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir pou tre enportan dan levantyalite ki i annan en dezyenm vag viris COVID-19. I annan en kantite breach of social distancing dan bann servis, serten servis relizyez, servis fineray, lo bann lans pandan weekend, ti annan bokou dimoun ti al an fanmir lanmer, be selman ti annan en ta dimoun ki'n kongrege ansanm, ki'n kas regilasyon ki an plas. So sa i pa ede, fodre dimoun i pran konsyans ki lapolis pa pou kapab toulezour deryer dimoun partou kot zot ete. Fodre dimoun zot konmans vwar lenportans pour zot reste distans ek kanmarad pour nou kapab achieve sa ki nou anvi achieve. Social distancing i parey ou pe prepare pour legzanmen. Ou pa kapab esper legzanmen arive apre pour fer li, ou pou fail. So, letan ou prepare, zour legzanmen i arive, ou fer ou legzanmen, ou pou fer byen. Sa ki nou dir nou zanfan toultan, non? Oubyen, si ou annan en ta dimoun, ou larg en bonm ladan, en ta dimoun pou mor. Me si dimoun i lwen lwen kanmarad, sa bonm i large, mwens dimoun pou mor. Me social distancing i mars koumsa li. Sef Egzekitiv Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, in anonse ki bann pasyan Seselwa ki'n termin zot tretman aletranze pou konmans ganny rapatriye dan pei apartir sa wikenn ou boner semenn prosenn. In osi dir ki tou viziter ki pe al lo ward pou bezwen pran tanperatir, ler vizit pou reste 1 erdtan par zour ant 2 zer a 3 zer apremidi, e selman trwa viziter ki'n anrezistre ki pou kapab vizit pasyan, me sakenn a son tour. Manm piblik ki annan lapwentman danter e lapwentman spesyalis pe ganny demande pou pran lapwentman e osi pou respekte zot lapwentman. Nou osi pe entrodwir bann servis ki nou ti'n arete pandan COVID. Enn bann servis i bann loperasyon ki nou dir elective, bann loperasyon ki pa emergency, bann loperasyon ki pa pour kanser, sa nou pe entrodwir slowly. Bann ki pour kanser, bann emergency, nou pe kontinyen parey labitid. Bann klinik spesyalis, isi Mont Fleuri, i annan sis klinik ki'n ouver an se moman. Nou pe fer li par apwentman, pirman par apwentman pour nou kapab kit sa social distancing. E sis spesyalis, klinik spesyalis, so nou pe kriy sis dimoun alafwa pour antre dan klinik. E nou pe demann korperasyon piblik pour mentenir zot apwentman. Akoz nou vwar ki zot vini pli boner ki zot apwentman e zot le ganny forse pour ganny mete, pour ganny vwar, pour zot ganny vwar par spesyalis. Nou demann zot korperasyon akoz sel fason ki nou pou kapab maintain en servis social distancing e pour nou kapab servi tou dimoun. Nou pou konmans li sa semenn. Tou bann dimoun ki pou antre dan lopital konman visitors, nou bezwen pran tanperatir. Nou pe al entrodwir osi en pe plis nou dental services, ki en pe pli riske osi. E pandan bann mezir ki nou pe pran, nou pou vwar mwens pasyan pour nou kapab deservi piblik, manm piblik, en pe pli byen. Me nou pou osi mars lo en sistenm apwentman, strikteman apwentman. I ankor annan en pe dimoun ki konsernen concerning repatriation flights pour bann pasyan Sri Lanka ek India, i annan ki very desperate at the moment. Kekfwa zot funds pa pe allow zot pour tenir pli lontan over there. So, nou konnen i annan 23 dan Lenn ki'n pare pour ganny repatriated e i annan Sri Lanka osi. E nou annan osi bann lezot pasyan ki'n al fer zot tretman an prive. E sa osi nou annan sa sif. I pe ganny swiv closely par nou anbasader laba India. E nou pe menm swiv, i annan pasyan ki zot in run out of funds, e gouvernman Sesel, through lanbasad, pe ed zot avek zot stay, akoz zot in ganny stranded India. E zot Seselwa, nou pe ed zot. Wi, nou plan i pour repatriate zot, pour anmenn zot Sesel. Sa i en misyon tre delika akoz i annan kantite fakter an plas. Enn bann fakter mazer i nou bezwen bann permisyon India, nou bezwen Air Seychelles, timing of Air Seychelles pour al India. Nou bezwen osi timely avek bann pasyan ki isi Sesel, ki bezwen tretman pour zot al India. So nou pou servi sa same flight pour nou kapab repatriate zot, sa bann pasyan, e sa bann dimoun ki'n stranded India. Nou pe swiv sa closely, e si i annan bann dimoun India oubyen Sri Lanka ki stranded, ki bezwen led, fer zot kontakte zot lanbasad, nou lanbasad, anbasader laba, India ou Sri Lanka, e nou kapab ganny zot non, nou kapab ed zot si zot dan bann sitiasyon difisil. Nou pe plan pour fer sa repatriation flight. Nou pe either lafen lasemenn ou konmansman lasemenn prosenn. So, byento nou pe al fer sa flight. Gouvernman an Fevriye ti depans 4.3 milyon roupi anba progranm lasistans byennet sosyal, 4.6 milyon an Mars, 7.5 milyon an Avril, e i ekspekte ki sa sonm pou desot 10 milyon pour sa mwan Me. Bann lasistans ki gouvernman pe donnen akoz sa sitiasyon COVID-19 in fer dimoun ki ganny konsidere pli vilnerab perdi zot reveni. E dan en ka dirzans, Departman Gouvernman Lokal i ganny gide par Plan Nasyonal Dirzans, kot i idantifye bann dimoun ki'n ganny afekte e vwar kwa ki zot bezwen. Se Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, e Minis Responsab Gouvernman Lokal, Macsuzy Mondon, ki ti donn sa bann lenformasyon letan zot ti reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. I ti en private notice question par dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan ki ti oule konn serten lenformasyon vi ki'n annan alokasyon ekstra dan nouvo bidze 2020 pour permet peyman pour ed dimoun ki ganny konsidere konman pli vilnerab dan sa peryod COVID-19. Ki kantite larzan in ganny depanse e ki kantite dimoun in ganny ede pour bann nouvo demann welfare an Mars ek Avril konpare avek Fevriye? Pour Mars ek Avril, nou ti resevwar 3528 laplikasyon, dan lekel 707 i ankor pe ganny travay lo la. I osi annan en sonm 2,222,000 ki'n ganny depanse atraver progranm lasistans direk pour bann fanmir ki ti anba progranm Dedicated Funds for School, kot 854 paran ziska prezan in ganny lasistans ki konmans a 1000 roupi pour en zanfan e 500 roupi pour sak lezot zanfan. E sa lasistans in ganny donnen pour Mars ek Avril selman, akoz zanfan pe retourn lekol. Osi, 5 milyon in depanse anver allowance adisyonnel pour home carers ki aplikab selman an Avril, vi ki la bann restriksyon in ganny retire. E 2961 carer full-time ti resevwar 1500 roupi sakenn, e 696 carer half day ti ganny 750 roupi. Ki striktir ki ti ganny etabli pour determin kalifikasyon bann aplikan, e eski tou bann lotorite distrik, enkli MNA, ti partisipe? Sinon, akoz? Nou bann lazans sipor prensipal i enkli DRDM, Healthcare Agency, spesifikman la dan ka COVID-19, Minister Sosyal, Lafanmir ek Lapovrete, Lazans pour Proteksyon Sosyal, APDAR, CEPS e lezot NGOs. Pour permet distrik fonksyonnen lo nivo kominote, i osi bezwen met an operasyon son sant dirzans ki enkli son ladministrasyon e pwen kontak, son bann volonter e osi lezot partner. Sa i permet Lofis Administrasyon Distrik reponn bann demann lasistans e sipor dan en dele letan akseptab. DA i sa dimoun kle ki manage e kordonn tou laspe imaniter letan i annan en emergency. Mr Speaker, sa i fason ki gouvernman lokal i fonksyonnen dan sa bann sitiasyon parey. Tou lofis administrasyon distrik i ofe avek bann prosedir e nou kapab dir ki sa striktir, sirtou dan sa letan COVID-19, i enn ki'n ase efikas e permet tou bann lazans zwe zot rol dan en fason koordinen. Partisipasyon MNA, Mr Speaker, mon panse in depann lo MNA sak distrik. I annan MNA ki'n gard kontak avek zot DA dan distrik e enplike dan en fason ou en lot. E Minis Larue ti dir i kapab donn Lasanble premye rapor bann depans pour mwan Mars e Avril, ki ava enkli non, rezon pour lasistans e sonm ki sak dimoun in resevwar. Me fodre ki sa bann lenformasyon i reste konfidansyel. Lasanble ti asir li ki sa bann lenformasyon pou reste konfidansyel. In annan bokou kestyon lo sa size, bann kestyon tel parey kwa ki pe fer pour adres labi, eski annan verifikasyon ki ganny fer avan refiz lasistans, akoz pa fer landrwa permanan pour anmas dimoun ki lo semen, e si pe servi menm polisi ki deza an plas pour ed bann ki dan bezwen. Par egzanp, en ka spesifik in vin devan ASP laba, en dimoun 2 mwan i lo welfare li, ou annan en louvraz ou'n donn li, ou dir li la la, se pa IOT, se pa kote, e i pa oule. Ou bezwen donn li larzan. Kot i konsern, par egzanp, legzanp ki ou'n donnen kot en dimoun i lo welfare pour 2 mwan, e nou, atraver, akoz nou fer sa travay kot nou met zot dan employment, nou plas zot. Ordinerman, zot vin kot nou, let's say 3 mwan, nou dir zot 3 mwan nou pou ed ou. Me la, lanplwa ansanm ek nou, nou rod en landrwa nou met ou. E nou dir ou, si ou pa pran sa lanplwa la, apre sa 3 mwan, kot nou'n rode, nou'n donn ou, then nou fini la, nou pa pou donn ou ankor lasistans. Akoz ou pa'n anvi antre dan lanplwa. Ou konpran? Akoz i enportan pour nou. Si nou pa'n plas li, then i pou dir, be mon pa war, mon pa konnen kote pou al ganny lanplwa, alor la, ou bezwen kontinyen. Akoz nou, nou pa anvi annan en sistenm welfare osi ki tro konfortab. Kot demen, dimoun i kontinyen reste lo la. Me i pa pou bouze. Me selman i enportan ki nou fer bann proper investigation avan ki zis nou refiz en dimoun en lasistans ki i bezwen war li al fer appeal, e parfwa appeal pour sa dimoun ki mwan mon konnen in vin ver mwan, nou'n fer, in pran 3 semenn. Onorab, mon krwar taler dan mon prezantasyon, mon'n dir konbyen ka ki nou ti pe travay avek avan COVID, 10 par zour. Ozordi nou pe fer li 100 par zour. E se sa kot in annan sa backlog, in annan en pti pe sa, nou pou dir in aksepte, i annan backlog, in annan sa letan ki'n ganny pran, akoz ler nou la, preske toulezour nou zwenn, nou asiz, nou regarde kantite backlog nou annan, ki mannyer, ki fason nou pou kapab amelyor nou striktir pour nou kapab delivre lo en pli short letan. Akoz nou konnen ler dimoun i annan problenm, i bezwen la. Me nou pa kapab donn li ozordi menm, nou bezwen donn li petet dan 3 zour, dan 4 zour. Akoz gouvernman pa revwar posibilite fer shelter permanan dan sa bann landrwa kot zot in vwar i annan sa nesesite? Zisteman, se pour sa rezon ki nou'n gard ex-community center Anse Boudin lo Praslin, pour nou kapab, nou pe mentenir li konman en shelter, akoz nou konnen pour dir Praslin napa sa shelter parey i annan Mahé. E pour nou kapab zisteman plas sa bann dimoun ladan. Me sa i parmi bann refleksyon ki nou pe fer la an se moman, ou propozisyon, bann refleksyon ki nou pe fer, kot letan nou dan bann sitiasyon parey a lavenir, ki mannyer nou pou pli byen petet prepar nou pour nou kapab, kot i konsern sirtou annan bann shelter pour nou kapab met bann dimoun ladan. Prezan mon pe gete si zot pe servi menm polisi ki zot ti pe servi pre-COVID avek la COVID, akoz sinon i pou annan en dekalaz pour sa bann dimoun ki sipoze benefisye, ki pa pe benefisye, akoz sa polisi mannyer i ete, i pa pou allow ASP pour kapab asiste sa fanmir avek, pour li kapab sifizaman soulaz son fanmir kot li avek 3945, parey nou tou nou konnen. I preski enposib. So, si ou ti kapab eklersi sa pour mwan lo sa kote polisi, silvouple. Sa lalwa i la, li. I an egzistans, li. Nou pa kapab sanz li la. Nou pa pe sanz li la osi. Akoz sa i pe depan lo bann weight, household income. Sa i plito bann supplement ki bann dimoun i deza dan lanplwa e zot pe ganny en supplement pour sa ki, pour kapab meet zot bann needs ki zot annan. Me avek COVID in vini, parey nou dir, i annan bann ki napa lanplwa. Parey mon'n dir o komansman, nou santi nou kot Minister, akoz mon vwar en kantite piblik mwan. Ou santi sa la, ou santi sa need, sa bezwen pour zot ganny en pe plis. Me ou pa kapab donn zot anba la. I vin difisil. Se sa rezon akoz nou pe meet avek nou bann diferan partner pour nou vwar ki mannyer, ki bann progranm nou pou met an plas pour kapab mitigate en pti pe sa. E Lasanble in osi ozordi aprouv en prozedlwa ki'n entrodwir plizyer lamannman dan lalwa zanfan. 15 manm ti vot an faver e personn kont. Nou pou annan plis detay dan en prosen bilten. Daycare lo Praslin i rod nouvo fason pour adapte avek nouvo realite. Serten mezir pe ganny pran pour evite annan propagasyon COVID-19. Fason ki zanfan i asize in sanze, lav lanmen i vin en priyorite avan ki zanfan i rantre dan daycare. Daycare in ouver zot laport pour reakey bann zanfan. Kot Daycare First Step, Baie Ste Anne, bann paran in konmans anmenn zot zanfan e zot ti pe ganny dirize par responsab daycare, Marie-Hélène Marie, ki dir nou ki bann nouvo fason fer bann zanfan e paran i bezwen fer ler zot anmenn zot zanfan daycare dan bomaten. I annan 27 zanfan ki frekant sa daycare. Nou nouvo fason fer pour la, dan sa COVID-19, nou met arrow deor depi ler i antre dan larantre, bann paran i vini, zot pran zot zanfan, zot anmenn kot lavabo, zot lav lanmen zot zanfan, zot swiy lanmen zot zanfan, zot menm, apre zot fer zot zanfan antre. Apre ler zot fini, zot bezwen siny dan liv ki konmkwa zot in vin dan sa daycare. E fason asize osi, nou'n evite kit latab en pe koste, nou dekoste nou latab, e zanfan i asiz par kat. lo latab. Bann staff osi, letan zot vini bomaten, zot fer sir zot lav zot lanmen. Apre, ler zot fini lav zot lanmen, zot met zot legan, e la nou konmans travay avek zanfan. Parey in deza dir, si zot zanfan i malad, pran kit kot zot. Okenn lerim, okenn latou, pran kit kot zot. Akoz si zot vin dan daycare avek lerim, avek latou, avek lafyev, nou pou fer zot retournen definitivman. Grand Anse, kot daycare Count and Read, nou ti kapab obzerv bann lekritir ater ki pe pas bann mesaz lankourazman e osi pour ki distans e lav lanmen. Fason asize ti'n sanze e zot in vin avek bann fason inovativ pour bann zanfan gard distans fizik. Bann nouvo fason fer, ler nou vin dan bomaten, e paran ki nou bezwen demann pa bann kestyon ki'n ganny demande. Si manrmay i ganny lafyev, si i annan lafyev dan lakour, si i annan okenn lafyev, latou, ki manrmay pou vin avek, nou pa pou aksepte li lekol. Zot pou bezwen retourn dan lakour, al kot dokter parey nou ganny demande pou fer. Apre i annan bann pti stickers ater ki nou mete ler zot line up pour donn distans. Lazans Transpor lo Later, SLTA, in konmans rekonstri en pon Baie Ste Anne Praslin, e sa pon i pa tro lwen avek sant kominoter. Se lakonpannyen All Weather Builders ki pe responsab travay konstriksyon pour sa enn proze e pe kout SLTA 575 000 roupi. Travay ki ti konmanse an Mars ti'n pran en poz pandan letan ki ti annan restriksyon mouvman dimoun dan pei. Sa proze li menm ki nou pe fer, se ki ti annan en pon la ki ti'n konmans montre en pe si ki annan serten defayans avek. E nou ki nou'n fer, nou konman en mezir pour avan ler ki kolaps, nou'n deside pour refer sa pon. E avan son striktir li menm, i ti annan en bout ki ti ase larz lo son larantre, e lo son finisyon, i ti en pti pe pli etrwat. So, ki mannyer nou pe fer li la, se ki la i pran en sel larzer, nou pe fer li etrwat all the way ziska lot kote kot lanmer. So bann striktir li menm ki nou'n fer, se ki i annan bann precast ki nou'n fini cast en pe letan pase. E la, an se moman, nou konmans avek son demolisyon, son ekskavasyon. E sa bann unit ki'n fini ganny precast, i pou zis ganny mete la. E apre, pou annan bann koneksyon, bann beton in situ ki pou konekte sa bann precast avek kanmarad. Slab osi, tou in fini ganny fer, in fini cure tou. E proze li menm, nou ekspekte petet ankor dan 3 a 4 semenn, i ava fully completed. I annan de trwa portre ki pe sirkile lo rezo sosyal depi yer swar ki pe fer annan bokou spekilasyon. Sa bann portre i montre en lekipman bann pano soler dan en bato IDC lo lans. Dan sa bann portre, sa bato IDC i dan lanmer pa lwen ek lans lo zil Coëtivy. SCAA e IDC in konfirmen ki sa lekipman i en balon Google ki ti pe sirkile dan stratosfer, en distans ant 10 e 50 kilomet avek later. Sa balon ki pe fonksyonnen avek pano soler, i form parti proze Loon Google. Lobzektif sa proze se pour amenn internet dan bann zone elwanye an servan teknolozi LTE ki tre rapid. Sa lekipman i kapab kapte sinyal satelit bann loperater telekominikasyon e anvoy li dan bann landrwa kot napa akse avek internet pour ki dimoun i kapab ganny akse avek sa servis e a en pri abordab. En sel balon i kapab kouver en distans ziska 80 kilomet. IDC in dir ki Google in kontakte Sesel pour enformen ki sa lekipman ti pou tonm dan lanmer dan rezyon Coëtivy e IDC in al rod sa balon. Dapre konpran, Google i ekspekte vin sers sa lekipman byento. Annou revwar gran tit nouvel pour terminen. Minister Ledikasyon in zwenn avek bann direktris ek direkter e chairman bann konsey lekol primer ek segonder pei pour ganny zot pwennvi lo plan operasyonnel pour bann lekol ki ti prezante avek zot dan premye rankont semenn pase. Prezidan Faure in vizit bann ners ek fanm saz dan son kapasite konman minis responsab pour lasante alokazyon lazournen ners ozordi. Departman Lasante in anonse ki bann pasyan Seselwa ki'n konplet zot tretman aletranze pou konmans ganny rapatriye byento. Plizyer pei Lafrik i aksepte donasyon latizann ki'n fabrike Madagaskar e ki kapab geri COVID-19. Lorganizasyon Mondyal Lasante in averti ki san en vaksen ki efektiv, napa personn ki annan iminite avek viris COVID-19. Nou'n aprezan ariv alafen bilten. Mersi pour swiv nouvel e bonswar.